बेरायनो फैदों नै जाब्रांफारायाव जों दा नैबे जोंना बिथा सुमुदजों बेखायनो नायथिंला जोंब्रा नाजानो जाब्रांफारा पार्क साइकेलजोंनो बेरायफैदों गौरांफारा नै बिथिंबो जाखाला faksia berang pakai yang nih berang kesedem guys tangan apa? Ini guys tangan. Cing. Saya tulis. Yang habla nih. Pusat lain orang. Pusat lain. Gerenya. Manch berbarnya sesan dong. Ayo, break bugi ada nama. Saya gila. Kistunya jalan tak? Ada macam tu sana, pasti mana? Wajah ni. Ayah ni, macam dia tadi ni. Sekitar. Beda, jangan parau. Awak, korang macam. Mudah. Masih kerja. Hijrah mana? Hah? Hijrah mana? Perbaikan lawan ini, pasang itu. Mudlah. Mana macam? YouTuber tadi nama berapa? Nama kerja siapa nama dia? Isetakan bani lah. Sudah kar itu boleh. Mana mana yang berkau? Oh. Nơi đã thu lấy của mình là thay vậy. Kêu đây sẵn đấy. Kêu đâu là video mana? Cycle. Tuh beli gua. Google aku pernah. Google. Salah dong. Aku deh. Google malah aku deh. Mister Laura. Aku mah. Birthday খাওয়া যাবে নাকি birthday? Kor. Ayo ngikut. Hei. Dia teh. Kacau di kene itu ketelan deh. Nơi am sabar je. Aku mah. Omprai bina mana mulai? Kumut. Omprai bina lagi. Bina, musuna. Aduh. Bini kumut selanang ku. Kita yang di situ. Apa sih? Oh, mancra. Mancing suruh. Mana lo? Hah? Oh. Nah, Dia tanah makam. Sangat coy.
थांलाय थिनो मा औ थांगासिनो फरायलायखो थांगासिनो नै बड' साबायनो दिन्दां बारा गाखोनांदों मा होनो बेखौ नै सासेया रुमुदाबो जोंना गाखोदों बिथाङा नै गोदान गाखोनाया नै जाब्रां फारम पार्कआव जेला गाखोबाय बेखौ मा होनो दिन्दां बारा नै जोंहा माबायाव गाखोदों गाखोनानै माबायदि मोनदों एकदम माने मा होनो बेखौ मोजां नै मोनसेयाव गाखोनोसै नैबे टायाराव मा होनो बेखौ हेलमेटाव गाखोनो र' नागिरदों लाजाखाया सयथिबो मोजां मोनखायाबो आयै नोंहालायबावसो मानसि सिगां थांग्रोब्ला नोंलाय फ्रियावनो मोनदों गाखोनो मा फै एसे मोजां संनो नै जोंना कुमुदा बेजों आंजोंनो फैदों आया जि मोजां माथो गाखोनो जाबायना जायाखै गाखोनोलाय ना बेलेगाव बबेयाव गाखोबावगोन जाबाय जायाखै ने गाखोबाय जोबाखै गाखोनाया गाखोगासिनो दं नै कुमुदजों जाब्रां पार्कआव ओरैनो फ्रियाव गाखोनो मोनदों गाखो बेयाव गाखोलै मोजां नंखाया बैयो गाखो गिदिर